Je borok rok sakni opinion tei belief no borom rui mania. Amtei borok rok bini life o mungsafano khai mania. Tini norok no ang pura example rui saikhana rawan dal rok. Tini ni o video nini lakmano kisafano slide rui angke o video no direct dislike khairi di. Fia ba nini lakmao kisafano slide mung tubu kainke. Ane o video no like tei channel no subscribe khaya kari ta thangdi. Khoroksa sila masa bari no belai ke hamjago. A bari ni joto kokrok no bo nawi tongo. Tamoni hinke a bari no bo belai ke hamjago. A bari bini pocket money bo asla ni orono nawo. Tei asla no bini joto nangmani samung rok no bo khairewo. Asla mania bo hini mania. Tamoni hinke bo a bari no bini lakmani seifano se gobang hamjago. Haifano se finally abrui asla no yakarui te alka sala baisi thangpaiwo. Tamon hinke abrui bo saimano asla kuno khaiman galak bini lakmao. Bo only abrui no impress khaini te care khaini wose bini joto jorano waste khai tongo. Thik amo haino masa sala bodring khaina rokno belai ke sajaya. Haifano se bini girlfriend sakainke drink khaimane asuk bo hamyangya khaiman wo inke asalabo I khaimano hinai abrini kokno naragi paiwo. Amoni bagino amtei silaro bini lakmao mungsafano khaimania. Bo only abrino impress khaina bagaise bini shakni belief te opinion rokno sase khayui tongo. Abagai dolro nini lakmao nini goals fear dreams ni sei kebono kusugo position tari di. Aboni ni kaham dolfano ungthang fia nini girlfriend fano ungui tongthang. Jefro nung nini dreams fia goals ni sei kuchugo kebono jagaro ya angnai. Afro nini bangai a goals se joton se kotorang nai. Tei nung bono klai keno achieve khai mannai. Hambai dolokno o video no fight thak jora nai tongma bagai. O video no chini joto tiprasani aro share khairu di. Tei channel no subscribe khairu di. Salbrum no norok ni bagai motivational video tubui tongo ang. Tei ane o video no nai tongma bagai norok no belai belai ka hambaya faru dol ro.